Moha se wngkha hinkhe mane bai ma tinao basi bai khiye betha kosto se ro tongnai roni sujuk. Ai kaprai ma thangya le jago lama lama no. Hoa terang bo lama se kwrwi hinkhe ai kosto khai ma khailai japhila ta. Ar tamni wansuk tong ai khe ma tong phele sing ai khe kosto khai ma tong jago hinkhe ar tam khainai. Nok lekha di porna muchung hingkai. Lekha porna sa. Tisimta. Tisimta, nini? Anjimita. Anjimita, nini? Moinati. Moinati, nini? Kiting. Kiting, nini? Basi. Kulichan. Kulichan, nini? Angga. Sonika. Sonika, nini? Koilan. Koilan, nini? Suren. Nini? Labjoy. Nini? Dokho. Nwng masa ka doi, nini? Angga Sekot. Nini? Sekot. Sekot, nini? Chakti. Chakti. Tiprasani bagwi khorang tisanairok biyang kwmakha. Tiprasani bagwi hamkrai khlainairok biyang kwmakha. Tiprasano hamkrai khlaikha hinwi sanairok biyang thangkha. Abono swngmung kaisa. Tripura hani Tiprasarok mungsa siya, mungsa sinanibo naiya, tei sironanibo naiya, amono lang lang khe nukjagwi tongo. Tabukbo agini haikheno tongmung chamung siri sitini haikheno hukbar hakbar wa bai nok tangwi nok kuchuk tangwi tonglaijagwi ma tongo. O kamini cherairok lekha pora khainani le kok se ongkhorya, rwngnok tamno hin amo sudu se siya. O kamini lukurok phatar haya keba phatarni lukurok tamo khlailai tong tei boroni boro thangwi sogwikha mungsa siya. Tabukbo nok kwchwi chanani mai kwrwi, nwngnani twi kaham kwrwi, amo maino tonglaijago kamini lukurok. Kamio thangnani 4-5 gonta hai himwi hacham kawi hapong hatai kawi ongkholwi twi basuwi ma thanglaijago. Kamini cherairok bemar manjakma bai torwi maya rimi wngwi kenjua khawi twi kaham ma nwngya, amo baino tabuk bugi laijak. Kamio khungche phano nok kaham kwrwi. Sorkarni je sep sap manmani amo bo borok mungsa siya, tamo sorkarni sep sap man amo bo siya. Election haya keba chongmari phaikhe simi. Takhuksong bukhuksong haino hai lamsokgo chini Chubalai TV exclusive channel o. Sal kwdwkma yagulni simino chwng chini je samung chengwi phaimani, o samungno tabukbo chwng chengwino tabukno khaino tongo chwng. Chini samung wngkha Tiprasa bosongni je jwngjal tekto, abono lukuni bwskango tubunani, hai khe ba sorkar, government hinjaknairokni bwskango tubunani. Chikonsa YouTube channel ni bisingtwi chwng o samungno chengwi tei norokni bwskango tubunani hinwi tabuk khlai phailaimani. Chini main, chini target hai khe ba chini samung wngkha lukurok je jaga nukya, siya, hai khe ba borokni mokolo kwlaiya jwngjal tekto Tiprasa bosong kwlwkjak. Gari thangmaya, lama kwrwi, twi kaham kwrwi, hai khe ba chwng phereng kwrwi, omo hai jaga rogo thangwi, sep sap kwrwi rogo thangwi, chwng chini Tiprasani bagwi kisisa da samung kaham khlai mano hinwi chwng o kaisa chikonsa channel ni bisingtwi norokno phunuknani bagwi chaitogwi tongo. Omo hai kheno chwng bwskangni salo bo norokno phunuknani bagwi chaitoknai tei tabukbo chaitokgono tongo. Aboni bagwino norok tabukbo chini o chikonsa channel no tabukbo subscribe khaya kho hinkhe kisa subscribe khlai rwdi tei joto lukurok Tripura hasteni simiya, phatar hasteni o swngcharni borok jotono nuknai jar khe chini o channel no share khlai rwdi, tamo hinkhe norok chwngno chubachu rwkhe je chwngbo lukurokno chubachu khlai mannai tei kwbangma borokno o channel ni bisingtwi borokno nugwi mannai. Hinkhe chwng tini phai Longtrai Valley sub divisional bai khopjak Dhalai district ni bisingo 48 Koromsora constitution, Monu Soilenta ADC constitution ni bisingo je Dumasora hai khe ba Hakutoisa amchaini kaisa khaduma kok sajaknai kwlaio. O kamio thangnani bagwi norok ani uklok nugwi mankha na je amo kaisa tabuk twi. Twini uklok nukha na kotor kotor holong, hai khe ba pathor hinjago holong. Holong sakao kajak, tabuk to watwi jora, tei kisa khe watwi ni jora wng sinai. Hinkhe tabuk twi aswk bangya kho. Twi tormani, watwi phaimani jora khe twi torwi se o kamini borok hati rogo thang maya, yang yang laiso laithang wng maya. Hinkhe norok uansuk nai sidi. Omo bai, o twi bai je Hakutoisa lama kom se kom 20 theke 15 kilometer. O twi bai o borokni kami hapong hacham kasawi o kami wngkha kom se kom amo bo 20 theke 25 kilometer, prai 1.5 theke 2 ghonta lama ma himo hapong ma kwsao. Norok no ang twrwk twrwk khe phunuknani bagwi chaitoknai, jate norok chini logi tongdi, norokno phunuknani bagwi chaitoknai. Phaidi, chwng chini Tiprasa bosongno phunuk sinai. Nai. Hani bwsa Tiprasa. Tiprasani o tongthai tabukbo siri sitini tongkho, tabukbo siri sitini tongmung chamung bai kwrwngjakkho. Ha bubagra ni bwsa Tiprasa, Tiprasani je siri sitini tongmung chamung tabukbo tongkho. O nani bagwi je lama himwi phaikha, norok nugwino mannai bwswk hakchal. Ani uklok bwskang jotono bolong, Tiprasani tongthai wngkha bolong, Tiprasarok wngkha bolongo tongo. Kubuni dophani borok tabukbo kuchuk kuchuk nokthai, building, kuchuk kuchuk town, omo hai jaga rogo thangwi tongwio tei omo hai jaga rogo tongthai mankha. Tiprasani tabukbo sakni kosto, sakni birman, chanani mai kaham, chanani nwngnani twi kaham, omo hai tongthai chathai manya kho. O Tripura hani Tiprasa, Tripura hani bwsa, bubagrani bwsa, agi bubagra tongphuru tamo kwlangkha, abono swngmung kaisa. Bubagra kwlangma bagwi da omo hai wngkha, kwlangyani bagwi da omo hai wngkha, tabukle omono kaisa swngmung kasajak. O kami himnani bagwi chwng prai tabuk hapung thaisini hai kasai phaikha, tabukbo o kami malaiya kho. O kamini borok nini rwng swrwngnani hindi, nini hatio thangnani hindi, mungsa bo kwrwi, tabukbo laiphang gandiri chalaiwi tonglaijago o Tiprasa lukurok. Mokolni muktwi kwlaibo khunai borok kwrwi, khorang riwibo khorangno khwnanai borok kwrwi, nukya siya buini dophani borok bai thwngjakma bai tabukbo kwlwkjakho chini dophani Tiprasarok. Omonono chwng norokni bwskango phunuknani bagwi o amchaio tabuk phaiwi chwng o kamio thangnani bagwi sokpai laijak. Norok ani sakao nukkhana phaidi kisa. O sakao o hapong kawi se chwng tabuk, o hapong kawi chwng tabuk o kami ma thangnai. Oboni saka teibo hapong tongo. Aswkno hapong kuchuk kuchuk. O hapongrokno kawi se borok hati rogo ma thangjago. Oro kunu chwng pherengrokbo kwrwi mungsa sorkarni sujug subida manya. Kamini lukurok tabukbo sorkarni bagwi vote rio, vote riyaya. Vote le ma rwo. Vote tabuk Bwskangni chongmari phai tongo TTAADC chongmari. Chongmarini bagwi kwbangma chini Tripura hani thwng bodol rok tabuk omo hai khe kwbangma kami kami thangwi norokno lama kaham rwnai, norokno twi kaham rwnai, norokno rwngnok tangwi rwnai, norokni sujuk subida sep sap rwnai, omo hai rok kok samani chwng nukjago. Chini Tripura hani Tiprasa rok bwswk le thwngjak sinai, bwswk le bui bai phemlokjak sinai, bwswk le bui bai thokaijak sinai. Abo kebo thokaiya, chini bai chwngno thokaio, chini Tiprasani bisingo phano chini Tiprasano no thokaio. Chini Tiprasa rok tabukbo buini dophano naiwi swrwngnani rwngya, tamo khe nijini dophani borokno kuchugo tisanai abo siya. A kokno no pitnani bagwi ongkhorkha chini Chubalai TV exclusive norokni bwskango tabuk. Omono no chwng twi phainai norok jaite chwng bai baksa tongdi logi phaidi jotto pal baksa khe chini Tiprasano kuchugo tisanai tei jottono chwng o kaisa chikonsa channel ni bisingtwi jottono chwng phunuknani bagwi chaitoknai phaidi. Hambai. Video na bole? Menamo. Poskar khaidal lo phaibo. Mana poskar khaidal no. Nong ya ini poskar khaidal no. Or se twi kwrwi ni. Phariya. Wngkha phai. Khapangni takhuksong bukhuksong norokno sal kwdwkmani simino chini o samungno chengwi chwng saktharwi phailaimani. Tabukbo chengwino chwng saktharwino khai tongo. Bwskangni salobo chwng khainai. Abono chwng khainani hinwi sak sak je swmai tangmani, a swmaino chwng tabuk sak baithang khlaiwi puron khlaisinai hinwino chwng chaitogwi tongo. Norok nugwi mankha na ani uklogo chwrairok osuk laijak. Chwrairok osuk laimani aboni borokni karon tongo, tamo hinkhe borok o jaga je osukmani borokni jwngjal, borokni tekto, borokni birman, abono chwng bai nok bai baksa phunuknani sanani hinwino borok tabuk o jaga osuk laijak. Ani yango nukha na bura buri chuk jotono osuk laijak. Para tabuk samungni jora samung pailaiya, aboni bagwi parao borok kwrwi, jotono tangwi chanai borok, aboni bagwi borok kwrwi, jotono hukbat hakbat khainani thanglaijak. Para je manmani chwrairok, borok baino chwng tabuk kok salai nailainai, borokni tamo jwngjal tong, borokni tamo tekto tong. Chini samung wngkha borok je jaga thangwi sogwiya, sorkarni mokolo kwlaiya, a jagano chini thangwi sogwi buino phunuknani, buino bwskango tonani, abono chini kaisa samung. Phaidi, chwng chwrairokni khuktwi chikon chikon khe kokthai borokni tamo jwngjal tong silainai. Kokoirok nok lekha di pore? He, he, he. Lekha ma poriya? Lekha ma school koroi? Akhai nok je tak akhioi tonglai mani lekha ma poriya, hinkhe nok ulo sikla wngkha, hinkhe nok barai khe lekha manai. Lekha maya nai na bwlwi no? Lekha, nok lekha di porna muchung hwnkhe? Lekha porna sa? Nok ini school di na? School nango? Master nango no? Aha kokoirok. Nok ino barai khaioi tonglai akhioi, tahinai rirok bo kwrwi ja, nok rirok katal maya doi. No. Nok ino bazaro ma thang? Ma thangya. Ma thangya. Bazar kuthung ma thangya. Bazar lam kasalni di ma thangya. No. Ai nok ino bazaro thanani muchungo school nang phili no. Lama kwrwi. Phili no? Lama kasalni bagwi. Tekto jwngjal aboni kokno sake, a kaisano Tiprasa dophani bagwi abono phai sokpaio. Kami kami Tiprasa amchaio tabukbo rwngnok kwrwi. Nokthai tongjanai kaham kwrwi, nwngjaknai twi kaham kwrwi, amo hai kheno khainani bagwi samung kwrwi, berojgar hinjago chini Tiprasarok. Chini bubagra kwlangma bagwi da amo hai wngkha, bubagra kwlangyani bagwi da amo hai wngkha, abole chwng tabukno kaisa swngmung okholjak. Dopha, buini dophani borok tabuk kuchuk kuchuk nok, building, amo hai kheno tabuk kwbangma jaga thangwi tabuk sogwikha. Chini Tiprasa bosongni borok rwngnok kwrwi, chanani mai kwrwi, chumnani ri kwrwi, amoni bagwino tabuk uana laijak. TTAADC hapang chongmari tabuk wngnani thang tongo, phai tongo. TTAADC hapangno sabo kwplai khainai, abono tabuk jotono uana laijak. Chongmari phaio thango abole wngnaino. Chongmari khlainani thangkhe saboni bagwi khlainai, abobo kaisa swngmung ongkhoro. Tiprasa dophani bagwi je koti koti rang rohorjakmani TTAADC hapang tei Tripura government, a rang le borok khibi, abono o samung le borok cheng, a samung le borok khlai ro, abono kaisa swngmung ongkhorjak. Kwbangma thwng bodol rajniti khlainai borok sao, jat jatni constitution o ang omo hai khe rungnok tang rwkha, omo hai khe kwbangma development khlaikha, tabuk bo khlaima nukjakya. Dhalai district, Longtrai Valley sub-divisional bai khopjak Monu Solenta TTAADC constitution, 48 Koromsora constitution bai khopjak. O kami norok belai no phai nai phaidi. Waisa no koboknani muchungo je o Tiprasa montri hinjaknai rok phai nai phaidi o jaga bwswk borokni tongmung chamung bomo hai khe tong obo norok nugui no mannai. Phaidi chwng tabuk parani okra hai khe kamini okra khoroksa takhuk bai chwng kok salainai. Nogino bwswk bosor romwi rok para tong khana? 70-80 bosor kakha. 70-80 bosor kakha no. Agi piri piri baba. Ba to phai. Yo pasung ni ama pasung tong mani. Hingke aswk kakha pele. Aswk kakha no. Hingke para go je tabuk pojonto lama kwrwi, toi kwrwi, nwngjanai toi gam kwrwi, current kwrwi. Obolai bad si rodi, do obo mungsa bad rodi. La current, tarent, school obo bad rodi. Main lama kwrwi, ijang ijang thanjanai wngkha, hingke main lama si nango. Lama si, nok si nung phaikha. Hingke obo barai khe thanglai. Obo nai kaphrai ma thangya le jago lama, lama no. Hoa terang bo lama si kwrwi hingke. Hai kosto khai ma khailai japhila ta. Khai no kaisa pung nini neta rok, ijang ijang ni party khainai rok, bok phai nai phaiya doi? Naiya, bok bo naiya chwngno. Nai phaiya no? Waisa nai phaiya? Nai phaiya. Hai aswk bosor piri piri tongwi phaikha tak nongni suk thai basa bwtwi. Bok bo tak omo hai khe tongwi thanjanai. Akhai nok bongni bagwi le nok ta khai kalang nani hini wansui tong. Ha, ar tamni wansuk tong, ai khe ma tong phele sing cha, ai khe kosto khai ma tong jago, ya ta khai nai. Mungsa khai maya phele no? Mungsa khai maya phele, ai khe ma tong phele ta. Akhai takhuk bai kok salaikha, aboni logi logi no chwng bukhuk khoroksa bai kok salainai. Kami rogo hamya chaya rok wng tongkha hinkhe bomo hai khe thanglai tei sak hamnai nok hospital oro rogo bomo hai khe thanglai sai khana bo. Rorok mungha se wngha hinkhe mane bai ma tinango basi bai khiye betha kosto se ro tongnai roni sujug subida bo ye keha sub center nango cheha rono lekha pora khen bo ye chini bo ye pho tre lama keha nango chwng bipod apod kle ha hinkhe thang phai khe nai tre current rok le to nangya pho lama jora o nango hinkhe tre ro para o cheha rono sikha rinai bo ye sub center keha nango abo suno ang samung le. Khapangni takhuksong bukhuksong norok khwnai mankha na, o kamio kunu facilities kwrwi. Government ni je development ongkhormani, je facilities ongkhormani, obo kunu phano kwrwi. Kaisa phano kwrwi oro government ni je facilities. Bahai khe chini Tiprasarok development wngnai, bahai khe development khlainai, abono tukjak. Norok wansuk mankha na o kami je hapong hatai basuwi ma phaio. O kamio agi o je lukurok tongmani prai 200 theke 300 hai poribar tongo. Twrwk, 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 twrwk sujug subida maya, facilities maya, government ni je samung ongkhormani maya, abono maya wngwi kubuni jaga thangnani baddo wngkha borok, kubuni jaga thangkha, kubuni jaga thangwi tongnani nangkha. Tabuk je thangnai thangkha, je oro tabuk tongnai borok lukurok, oroni je dai burasong, oroni je chwrairok, borokni langma bomo hai khe tong, borokno sai mano. Omo hai khe jwngjal tekto khorang tisanai agi rogo Kok Tipra kaisano khorang tisao. Kintu tabuk Kok Tipra kwbangma chini Tipra hasteni chini Kokborok kok social media, news channel omo hai khe khorang tisanairok tabuk kintu tisaliya. Chini hamya chaya jwngjalno phunuknani nailiya. Tamni naiya himba borok nainani thangkhe bo yang yang chini Tiprasa dopha, chini buini dopha, abono simi naiyawi borok sabono nai, borok tabuk politics je bwskangni TTAADC chongmari abono sinino naiwi borokno bwtwi khe montri, MLA, minister, MDC, EM charwnai abono sak tharwi tongo. Phaidi khapangni takhuksong bukhuksong chini o Chubalai TV exclusive ni bwkhaktwi norokno jotono kobokmung belai belai khe norokno tei waisa hambai ma rwo. Norok chwngno aswk sal romwi norok chwng bai baksa tongmani bagwi phaidi tabuk bo chwng bai baksa tongdi. Norok kwbang kwbang khe naiwi o video ni bisingtwi chikonsa channel ni bisingtwi norok chwngno chubakha hinkhe borokni o jwngjal bo salsa, salsa ya salsa borokni o birman bo kaknai, jwngjal bo kwrwi wngnai hinwi chwng kha khlaio. Phaidi, bwskangni salo chwng teibo borokno chubanai, phainai phainai o video no kwbang kwbang jaga no share khlainai hinwi ang kha khlaio. Jotono khulumkha, hambai.